Hola, amigos exploradores. Hoy nos aventuraremos en el misterioso mundo del bosque, un lugar donde los árboles susurran secretos y los animales juguetean entre las sombras. Vamos a descubrir juntos a algunos de sus fascinantes habitantes. Comencemos con el ciervo, el rey del bosque. Con sus astas majestuosas y su pelaje marrón, el ciervo es ágil y elegante. Salta grácilmente entre los árboles en busca de hojas tiernas y frutos deliciosos. Luego, tenemos al travieso zorro. Con su pelaje rojizo y su cola esponjosa, el zorro se esconde entre los arbustos y acecha a sus presas. Es astuto y rápido como el viento. Ahora, miren arriba en las ramas, es un oso. El oso es grande y poderoso, pero también es tranquilo y curioso. Busca miel en los troncos de los árboles y se refugia en su cueva durante el invierno. Y no podemos olvidarnos del sabio búho. Con sus ojos grandes y brillantes, el búho vigila el bosque durante la noche. Es el guardián de los secretos del bosque y siempre está atento a cualquier peligro. En el bosque, cada animal tiene su propio hogar y su propio papel en el ecosistema. Desde los insectos, hasta los grandes mamíferos que deambulan entre los árboles, todos son importantes para mantener el equilibrio natural del bosque. Recuerden, es nuestro deber proteger el bosque y a sus habitantes. Son parte de nuestro mundo y merecen nuestro respeto y cuidado. Bueno, amigos del bosque, ¿qué les pareció conocer a estos increíbles animales? Espero que hayan disfrutado de nuestra aventura tanto como yo. Nos vemos pronto para más descubrimientos de nuestro mágico mundo. Hasta la próxima, exploradores del bosque.